Hello everyone, tuni in hiche video a hin 2007 movie I Am Legend kiti thusim ana ngaikhom kit tau hite. A movie kipat in Doctor Kripin kiti nu chu TV a interview abol pet u ahung kimu in, Doctor nu in measles virus chu genetically modify abol a kona cancer patient tampi ajendam thu chu asei in ahi. Scene ahung kikhel paipai in kum thum ana che tai. New York City chu ahom kiuvin ana um tan, mihem koima achen lou phat in lampi ho chu hampa in atum gam in khopi sung chu athip chet jing tan ahi. Chupet in car san khat a Robert Neville kitipa le auicha Sam chu koima chen louna city sunga ahung lhai pet lhon in, sakhi hon khat in lampi ahin pel uvin ahile amani jong accident atoh ding chan lhon in, chujouvin car chu hattah in atol paipai in sakhi ho nung chu ahin del lhon in kaplih ding ago tai. Car tampi in lampi ana tin tah jeh in Robert in akeng in sakhi ho chu agem in, khat beh kaplih teitei ding ago tai. Sakhi khat chu kaplih ding agot laitah in humpi khat in sakhi chu ahin boh in athat tan ahi. Robert in humpi chu kaplih ding ham ahilouleh sakhi chu dalhah peh ding hitam tia asat kah lele pet in a watch alarm ahung ging in, nisa lhum ding signal ahin pe in, hijeh chun in akile angai tai. Robert jong achenna in a chun akinungle in, anamselna dingin step ho chu blitz abol in ahi. Robert le Sam in jong insunga canned food tampi kikhol ho chu ane lhon in, record ana kibol TV program chu Robert in ave e. Auicha asil theng jouvin Robert in insunga kot um jouse chu lock abol in, akot chu steel bang in hoisel in akhah tan ahi. Auicha toh bathtub sunga rifle kichoi pum in a imu lhon in, pam langa mi pen gin le bang kikhut gin ho chu angai lhon in ahi. Amang in phat chesa ho chu ahin nunggel doh in, ajinu Zoe, achanu Marley le auicha nou toh New York dalha dia car a atou u chu ahung kimu e. Robert chu military doctor ahi jeh chun New York a umdan a natna vei ho chu jen ding ago in ahi. Achanu chu alhem lungmong lhon in holiday a che din dan in aseipeh lhon in, achanu in anu le apa lunggim amu jeh chun alungmon lhonna dingin butterfly shape akhut in asem in ahi. Jingkah a Robert jong ahung khahdoh phat in exercise abol in, chujouvin basement a high-tech laboratory umna mun a chun akumsuh in, hilai mun a chun Robert in experiment abol jin, mihem tampi ana thina virus chu vaccine sep ding atin ahi. Junou tampi akoi ho a chun alousep chu test abol jin, junou javal experiment abol ho chu ahang thei lheh uvin, aman jong avet lele a ahile junou khat chu aginchat lou beh a ngui tah a ana um chu amu phat in, hiche jucha a serum akap chu record abol in, mihem chunga trial bolna a jah ding ati tai. Chomkhat jouvin meithal akipoh in video rental store khat a ache in, mannequin milim um ho toh chun aga kihou uvin ahi. Mihem koima aumlou phat a alunghel banna ding le angoldoh louna dinga milim ho toh chun kihou ji dan ahitai. Chuin mannequin numei lim khat jong ahin mu in, huna a kolbutu alo pet in, Sam jah a numeinu chu jing le kihoupi dingin promise akibol e. Chujouvin ama jong akimvel a building ho a chun ache in, neh ding supply agahol lele in, chupet in room khat a kangkal kikhukhum lupna le naosen lupna ana um chu amudoh phat in, ipi jeh ham khat in alunghem lheh jengin ahi. Robert in radio message asem in, radio frequency jouse a message chu alha jin, ahin thu asei in, mihem ahingdohna um uva ahile, kungkai muna sunkim don seh le kanga jing ding ahi tin message a chun asei e. Military huikong chunga golf akichep pet in Sam in sakhi khat ahin mu in, amani in jong anung ajui lhon a ahile sakhi chu building lui khat a ajamlut tai. Sam in sakhi chu building sunga adellut in Robert in akham vangin angaipon ahi. Building a pat Sam ahung potdoh lou phat in Robert jong asunga agalut in, dingchang tah in room thing sung chu akhul in, natna vei Dark Seeker kiti vampire ho aum ding akichat jeh in, kangkhen chan ache in, natna vei ho chu athokhah louna dingin a flashlight chu akhut in akhu in ahi. Building chu dalhah jeng ding ago in, hinlah akiloipi ding aneisun auicha jalou a kinungle ding chu anom pon. Ache che a ahile sakhi athi a ana um chu ahin mu in, auicha ahilou jeh chun ahai nem in, chubana ache bebe a ahile Dark Seeker hon khat ana imut u chu agamudoh in, ama jong chingthei tah in ahung kinungle in ahile, auicha chu table noiya kicha tah a ana um chu ahin mudoh tai. Chupet in muthima pat in infected mi khat ahung kichomdoh in attack ahin bol lhon in ahile Robert in akaplih paipai tai. Robert le Sam jong building a pat in ahung jamdoh lhon in, natna vei hon jong ahin del lhon in, abang chun Robert chu ahin boh uvin, hinlah window a ahung kichopdoh phat uvin nisa vah in natna vei ho chu athat tan ahi. Chujouvin Robert in natna vei khat matna dingin thang akam in, thisan vial chu anchah in akoi tan ahile, chomkhat jouvin Darkseeker khat chu ahung ki-oh tai. Darkseeker ho leader pa jong building pam langa ahung lhaidoh in, hinlah nisa vah in akah phat in muthim a chun ale jamlut kit tai. Robert in vampire nu chu a laboratory a ahin puiyin, juchanou akapna vaccine chu akap tai. Apet in a result chu ahoi in, hinlah chomkhat jouvin numeinu chu ahung kithing in khohelou in aum tai. Chuphat in Robert in adrenaline akap gangchal in ahin sah kit in, chule cure holna dingin serum ho chu asem kit tan ahi. Hiche ni jan chun mang ahin nei kit in, ajinu le achanu chun New York adalhah got pet hon chu ahung kimu kit in, city sunga chun mipi ho chu akinoto jing uvin, infected hon khopi sung chu ahin lo dim kah a jamdoh ding ati uvin ahi. Achanu le ajinu chu helicopter a atoudoh sah in, achanu deisah bangin a uicha Sam chu akikoi den e. Helicopter alendoh got pet in ama jong ahung khangdoh kit tai. Polang apotdoh masangin Robert in pung chu nilhum masang 30 minute in set abol in, TV a news lui chu angaiyin, Doctor Crippen virus in ajendam ho chu uicha ngol banga aum uva, mi apeh u chu news a chun akisei in ahi. Sun kima kongkai mun visit abol jouvin ngakoi akam in, a birthday nikho ahi jeh in party iman ding ham tin Sam chu akihoupi e. Car a atou pet lhonin a mannequin chu pam langa ana kikoidoh chu ahin mu in, hijeh chun aman jong gari akham in, Fred, hilai a hi ipi nabol ham tin aphoh in, chupet in mental breakdown ahin nei in, Robert in lim chu akap tan ahi. Chujouvin jan masa a vampire hon ama thangkam copy ana bol uva chun ahung ki-oh in, alu akitah khah in khohelou in abungbu in akikhai den tai. Kho ahin het phat in a watch alarm chu ana ging in, kho ana jing gu tai. Sam in kitah tah in ana ngah in ahi. Chuin aman jong achemcha in akihenna khao chu ana ana in akiat tan in, hinlah akhihnan achemcha a chun akeng akisut khah tai. Ama jong kibai puma car umna mun a chu anung toi pet in, natna vei uicha ni tah in ahin nai hon in, nisa alhum toh kitoh in attack ahin bol tauve. Sam in Robert chu ahuh in, uicha khat chu akidalpeh. Chupet in Robert in jong a car a akoi pistol khat ahin ladoh in, uicha chu akaplih tai. Hinlah akidel pet uva Sam chu uicha khat in ana pe khah jeh in tol a akijem den tan ahi. Aman jong Sam chu car sunga adomlut in, in alhun phat in Sam chu table chunga ajem in, experiment bolna a ajah vaccine chu akap tai. Hinlah vaccine in na atong tapon, uicha sam ho chu ahung pul tai. Hitia uicha in ahin pe got phat in, aman jong lainat tah in uicha chu alol amehpeh in athat tai. Kigoppi anei sun a uicha chu mitlhi long pum in alha tan ahi. Chujouvin uicha chu mun khat a agavuidoh tai. Sam promise abol bangin video rental store a um mannequin chu visit agabol in agakihoupi in, neihin donbut in tin akap tan ahi. Hitia ama jong akhop behseh phat in, lainat le lunghan husan in a car chu atol in vampire ho chu abonchauva gakidalpi ding ago tai. Chuin car chu hattah in atol in, vampire ho chu ahon changin aphut tan ahi. Chuin ama jong ahung accident in, vampire hon a car chu alekhuppeh tauve. Hitia vampire leader pa in thalih ding agot pet laitah in, vah in ahin kho uvin, vampire ho chu ajam cheh tauve. Ahung huhdoh numeinu in thudoh anei in, aman jong a address aseipeh in, hinlah vampire hon achenna mun u ahet ding anop lou jeh in, khovah teng le bou che dingin aseipeh in, chujouvin khohelou in aum tai. Chupet in masang thu chu ahin geldoh kit in, hiche amang a hin ajinu le achanu chu helicopter a New York adalhah got pet lhon chu ahung kimu in, alendoh got pet uvin, akoma helicopter chu vampire hon attack ahin bol uvin, a insung mite touna helicopter toh akiphut khah lo tauvin ahi. Ama jong a in mun a ahung khangdoh in, ati chunga chun kikhuina maha jong ahin mu in, chujouvin pistol akilah in chahsanga ache a ahile, insunga chun ajinu le achanu chu alungmit in ahin mu in, mihem toh phat sottah kimuto khalou ahi jeh chun alungdong in, aumdan chu janlhah a ana huhdoh teni chu Anna le achapa Ethan ana hi hon dan ahi. Robert radio message ana jah hon jeh a kimupi dia hung hon dan ahi. Anna in ahtui le bacon in breakfast ana sem in, New York dalhah a mihem ahingdoh ho umna Vermont a che ding thu asei in, hinlah Robert in mi jouse athi ahisah tah jeh in, athusei chu atahsan pon alunghang tan ahile, Anna le Ethan jong chu akicha lheh jeng hon in. Chuin Robert in bacon chu khettah a kikoi a, nana hon hon jeh a kalunghang ahi tin asei in. Chujouvin ngaidam akithum in, hinlah New York dalhah ding vang anom pon ahi. Chujouvin Anna le achapa chu a laboratory avetsah in, ami jennu tahsa a chun serum akap kit tai. Window ho akhatup pet in, Anna in New York dalhah dingin atem kit in, aman jong adong in, Vermont a mihem aum iti nahet ham atile, numeinu in, Pathen in eiseipeh ahi tin aseipeh in, Pathen in plan anei e tin aseitai. Robert in ahin donbut in, mihem 90% thigam a, mihem 1% bou immune hi a, adangse Dark Seeker kisoh ta a, hichu Pathen plan ham tin alunghang tan ahi. Hitia akihoupet lhonin, infected ho chalo gin chu Robert in ahin ja in, vampire hon aumna hon chu attack ahin bol tauve. Aumdan chu jan masa a numeinu in Robert ahuhdoh pet a chu a in muna ahin juilut u dan ana hi. Chuin aman jong kivenna a akoi ho chu activate abolin, light avahsah in, bomb in car ho chu apohsah tan ahi. Infected ho chu atam behseh jeh uvin, ahingdoh chengse in attack ahin bol uvin, alah uva mi khat in inchung chu ahin phit vangin insunga chun ahung lut tauve. Robert in pistol in infected ho chu akap in, chujouvin numeinu le achapa toh basement a ajamlut tauve. Hiche pet in a laboratory a vaccine thah akap infected numeinu chu mihem ana kisugut chu amutan ahi. Robert in infected ho hung lhun masang chet in bulletproof glass chu akhah gangchal in, chuin Dark Seeker leader pa in glass chu ahin tat tat tan ahile, glass chu mitthah lim bangin ahung keh tan ahi. Hichu amu phat in Robert in jong achanu ahin geldoh in, Pathen in tohgon khat anei hi dingin atahsan tai. Chuin syringe in numei ajendamnu thisan chu achop in, ana ape in, ana le achapa chu incinerator a khovah kah a kisel dingin aseipeh tai. Robert in drawer a grenade khat aladoh in, infected leader pa in jong Robert in ajinu amatpeh jeh chun lunghang tah in glass chu ahin phut phut jengin, chuin glass ahung keh toh kitoh in amani jong ahung kiphut to lhonin, grenade chu apoh tan, room sunga mi jouse chu athi tauvin ahi. Ajingin Anna le Ethan jong munthip khat agalhung lhonin, hilai mun a chun steel door lenpi tah khat in lampi chu block ana bolin, asunga chun mihem ana sohcha ho chu kulpi sunga ana chenna chu agamudoh tai. Anna in syringe antidote chu hilai muna lamkaipu chu apetan ahi. Movie scene achaina a Anna in voice over abolna a Robert Neville chu adamdoh ho a dia legend ahi thu asei chu ahung kija in, hitichun a movie jong ahung kichai paipai tai.